Hnov aib Hmoob Meskas hais tias Noob Mim Kwm yuav txiv lawm, ua li puas muaj tiag? Noob Ci Thoj uas yog niam Ntxhoo los txhab txhais nws ob zaj nkauj uas hu dhau los tias puas muaj kev txhaum. Raws li Noob Ci xav, kev hu nkauj tej zaum tsis muaj kev txhaum. Noj qab nyob zoo rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub hluas ntxhais hluas Hmoob sawv daws. Hnub no yog hnub vas thib 4 lub 5 hlis ntuj xyoo 2024. Sij hawm no thawj tsam li 7 moos yav tsaus ntuj nyob rau teb chaws Nplog. Ua ke no kuj vam thiab cia siab tias peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom tub tsoom ntxhais los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws yuav tau txais tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Rov qab tuaj rau lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm no, Tub Npis yuav tuaj tham lub ntsiab lus muaj lub npe tias Noob Ci, uas yog peb Hmoob ib tug ntxhais muaj koob thiab nrov npe kawg nkaus. Nws kuj tau hu nws ob zaj nkauj muab tso rau saum huab saum cua dhau mus, ua rau cov phooj cov ywg coob leej ntau tus muaj txoj kev xav li cas los yeej muaj. Es hnub no Noob Ci yuav tuaj muab txhab txhais los yog muab tham ua ib qhov kev lom zem rau peb sawv daws tau paub tau koom ua ke. Dhau mus ntawd yuav los tham txog ntawm Noob Mim Kwm hais tias pom ib thaub Hmoob Meskas tau muab tso tawm nyob rau saum huab saum cua tias Noob Mim Kwm ntshe yuav txiv lawm, ua li puas muaj tiag? Yuav tuaj muab tham ua ib qhov kev lom zem tau pem rau peb cov ua niam ua txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws ua ib qhov kev xav. Es kuj zoo siab txais tos peb cov ua niam ua txiv los yog ib tsoom noob noob sawv daws ho los koom kuv txoj kev tham nyob rau ntu no thiab. Los koom kuv lawm thov ho pab mus niam lub tswb los yog tsa ntxiv tes ua kev txhawb nqa dej siab dej ntsws pub rau kuv. Lwm zaus kuv muaj tshooj tshiab los peb cov phooj cov ywg sawv daws thiaj tau koom ua ke nyob rau saum huab saum cua. Xws li twb tau ob peb hnub dhau los no lawm, kuj tau pom Noob Ci uas yog niam Ntxhoo kuj tau tawm nyob rau saum huab saum cua tuaj tham txog nws qhov teeb meem. Xws li ob hnub dhau los ntawd los yog ib vas thiv dhau los ntawd, nws kuj tau tso nws ob zaj nkauj tawm nyob rau saum huab saum cua, kuj ua rau cov phooj cov ywg coob leej ntau tus kuj muab coj los tham ua kev lom zem los yog kev sib pauv tswv yim txhab txhais mus ntau tsav ntau yam. Kuj ua ib qho kev nyuaj siab ntxhov plawv rau Noob Ci uas yog tus hu ob zaj nkauj ntawd. Es Noob Ci kuj tau tawm los tham qhov tseeb rau peb cov phooj cov ywg sawv daws ua ib qho kev xav hais tias txoj kev ua leej tib neeg nyob hauv lub qab ntuj khwb no zoo li ua zaj twg tsav twg los niam tsis haum sawv daws lub siab lub ntsws. Tab sis tsuas yog ib qho kev hu nkauj xwb, raws li Noob Ci xav tej zaum tsis muaj kev txhaum dab tsi. Dhau mus ntawd kuj muaj ib tug noob nws kuj tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau Tub Npis tias, Tub Npis, nej cov tub xov xwm los yog tias txhab txhais lus tham pem nyob rau saum huab saum cua, nej pheej mus muab lwm tus li xov xwm coj los tham, los yog hais tias nej tham txog lwm tus nyob rau saum huab saum cua ib yam li Noob Ci no thiab, ua li puas muaj kev txhaum dab tsi? Kom Tub Npis muab teb ua kev lom zem los yog tau pem sib pauv tswv yim rau tus noob ntawm no thiab. Es txawm li cas los kuj coj caw ib tsoom noob noob sawv daws, peb ho mus koom peb tus muam Ci xeem Thoj uas yog niam Ntxhoo, nws tham txog nws ob zaj nkauj dhau los ntawd tso. Tom qab ntawd Tub Npis mam los muab txhab txhais hais tias ua li puas muaj kev txhaum dab tsi thiab los tsis muaj. Dhau mus ntawd Tub Npis yuav los teb hais tias cov tub xov xwm uas pheej muab lwm tus tej txheej xwm coj los mus tham ua kev tau pem, kev lom zem los yog tias kev sib qhuab sib qhia nyob rau saum huab saum cua no, puas muaj kev txhaum dab tsi los tsis muaj thiab. Sawv daws yom, sawv daws ib co phooj ywg los kuj hais tiag tiag mas kuv kuj xav tias kav liam tsis hais thiab tsis teb thiab, tab sis ua li hais nej kuj hais coob coob heev li thiab ces kuv xav tias kuv hais ob peb los no mas kuj tsis yog los nyiam teeb meem los yog tias yuav los tawm tsam leej twg si, kuv hais ob peb lo lus rau cov phooj ywg kom leej twg tsis nkag siab los kom liam sim, kuv tsuas yog xav los hais ob peb lo lus cov phooj ywg xwb na yom. Rau kom cov phooj ywg no nej nyiam kuv los yog tias nyiam saib kuv nyiam txhawb nqa kuv na. Ob hnub tas los no ces kuv kuj hu ob txoj nkauj yom, hu ob txoj nkauj rau cov phooj ywg no yom, rau cov phooj ywg ib txoj ces hu rau ib tug niam laus nyob rau tim no, hu rau niam laus Maiv Lis, ho ib txoj ces hu rau ib tug niam laus nyob rau puag tim ub yom. Ces ua li hais ob txoj nkauj no no ces nws tsis yog tias kuv yuav muab kuv lub tswv yim coj los xaiv, kuv yuav coj los sau hu rau kuv na yom. Yog tias kuv ua li ntawd ces tej zaum kuv yeej ua rau kuv tshooj YouTube na. Ces ua li hais xab maim no ces hu nkauj no ces kuv tsis thwm tsi yom, kuv tsuas thwm tias nws yog nkauj xwb ces hais hu pais tsis ua cas yom, nws yog nkauj xwb na, nws twb tsis yog ib qho tsi teeb meem loj loj thiab. Yus xav tias lub ntiaj teb no neeg coob li coob hu twb tsis yog yus ib leeg hu na yom, thiab nws hu nkauj xwb nws twb tsis yog, vim tias tsis yog dab tsi na, tej cov phooj ywg feem coob cas li yom, hais li yus ua txoj kev zoo ntau ntau zaug tsis muaj leej twg yuav qhuas yus los yog muab yus qhov zoo coj los hais coj los qhuas na yom. Tab sis ib yam hais kuv hu nkauj li no ces kuj muaj coob coob leej coob tus lawv kuj hais kuv hais phem phem li cas los muaj, tab sis ib yam kuv hais kuv tsis xav cas ua ntej kuv yuav hu, kuv yuav kam hu cov nkauj no los kuv yeej xav zoo, kuv yeej xav tias hu tsis ua cas, nws yog nkauj xwb yom, nws yog nkauj yuav hu, tsis yog tias yuav ib leeg hu, tej neeg ntiaj teb coob coob hu, txawm kuv tsis hu nkauj los kuv yeej mag cem, txawm kuv yuav hu los kuv yeej mag cem. Ces kuv tsis xav cas na, ces ib yam hais nej cov uas nej cem cem los nej muaj zog cem los nej yeej meem cem, kuv tsis xav cas yom. Nyob ntawm nej, nej rau qhov tias kuv cheem tsis tau kom nej txhob cem kuv thiab. Tej zaum mas thiaj nej cem kuv tag li, tej zaum nej zoo siab los nej kaj kaj siab. Ces yam hais kuv tsis xav li cas, nej yuav cem cas los nej cem nej thiab, nej yuav hais cas los nej hais nej, kuv yeej paub tias txawm kuv tsis hu nkauj los kuv yeej mag cem, txawm kuv hu lawm los kuv yeej mag cem, ib yam hais kuv ua dab tsi los kuv yeej mag cem, kuv luag los kuv mag cem, ib zaug kuv kaj siab los kuv mag cem, kuv zoo siab los kuv mag cem, kuv nyob ib leeg los kuv mag cem, kuv muaj tus hlub los kuv yeej mag cem, kuv ua dab tsi los kuv yeej mag cem tag nrho na, ces kuv yeej tsis xav li cas na yom, ces kuv yuav ua tsis tau li nej sawv daws lub siab nyiam. Kuv tsuas ua raws li kuv txoj kev kuv ua tau thiab kuv ua raws li ntawm qhov kuv lub peev xwm thiab kuv ua kom zoo li kuv nyiam thiab kuv ua tsis tau li nej nyiam na yom. Ces ib yam hais nej yuav hais cas rau kuv los kuv tsis xav li cas rau nej txhua txhua tus li. Cov nej hais zoo rau kuv ces kuj ua zoo siab ua nej tsaug, cov nej hais phem los kuv kuj tsis xav li cas na. Es cov nej muaj zog hais ces nej hais nej xwb yom, tsis xav li cas. Rau qhov kuv yeej ib txwm mag cem tas li tas li tas li ces nkaus nej cem kuv li ko nws tsis ua li cas rau kuv na yom. Ces hais kuv kuj hu nkauj li no los yam hais tsis yog tias yus yuav yog ib tug tib neeg liam liam li ntawd na yom, yus tsuas yog hu raws li txoj nkauj los yog raws li lawv cov nkauj lawv sau, cov ntsiab lus lawv sau no xwb na yom. Ces xab maim no ces hu nkauj no ces nws tsis muaj teeb meem dab tsi na yom, nws tsis muaj teeb meem dab tsi, nws tsuas yog ib qho tham ma das, ib qho teeb meem me me na yom, nws tsis yog teeb meem loj loj thiab nws tsis yog yus ib leeg. Ces txawm nej yuav hais cas rau kuv los nws tsis dua lawm nej xav, cov nkag siab kuv ces lawv yeej nkag siab, cov tsis nkag ces lawv yeej tsis nkag siab. Ces ib yam kuv tsuas hais ua dab tsi los yeej txhaum li, ua dab tsi los yeej txhaum tag nrho. Ces kuv ua tsis tau li nej sawv daws nyiam, kuv ua los li kuv nyiam xwb yom. Ces raws li qhov peb sawv daws tau mloog rau los mus ntawd, kuj yog Noob Ci tawm tuaj saum huab saum cua rov qab tuaj tham txog nws ob zaj nkauj uas nws tau muab hu tau muaj ib ob vas thiv dhau los no lawm thiab. Kuj dhau mus ua ib qho teeb meem kev kub ntxhov nyob rau saum huab saum cua. Raws li Noob Ci txoj kev xav hais tias kev hu nkauj tsis muaj qhov txhaum dab tsi, tsuas yog hu tsim kev lom zem laug caij laug nyoog kev tauv pem nyob rau saum huab saum cua xwb. Tej zaum tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Raws li peb tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws los yog muab xav hais tias kev hu nkauj xwb yeej tsis muaj kev txhaum dab tsi, tsuas yog tsim kev lom zem thiab yus xav li cas ces yus kuj hu raws li yus txoj kev xav xwb. Tsis tas li ntawd Noob Ci kuj tau tham hais tias ob zaj nkauj ntawd tsis yog Noob Ci lub laj lim tswv yim los yog hais tias mas xab moom siv hlwb los mus hu, tsuas yog cov xab pos xaws lawv muab rau Noob Ci hu xwb, ces Noob Ci cia li hu raws li lawv txoj kev xav. Vim rau qhov Noob Ci yog ib tug ntxhais uas muaj koob thiab nrov npe lub sij hawm dhau los, ces xav lawm tias muab rau Noob Ci hu, ces cov phooj cov ywg sawv daws yuav los txhawb nqa thiab yuav los koom coob heev, Noob Ci thiaj tau hu dhau mus lawm. Qhov no kuj yog ib qho kev qhuab kev qhia los yog ib qho npus hias rau peb sawv daws thiab. raws li kuv txoj kev xav. Yuav tau muaj zoo xav hais tias yus yuav hu no puas tsim nyog hu los tsis tsim nyog hu thiab yom. Piv tau tias yog lwm tus tuaj ntxias yus lub neej kom tawg thiab tuaj haub tuaj dag yus, yus lub neej yuav puas no, yus tsis txhob lam cia lwm tus dag yus thiab ntxias yus kom yus lub neej puas. Yus ua li lwm tus hais ces kawg yus lub neej puas xwb. Ho yog yus hu raws li lwm tus txoj kev qhuab qhia hais tias koj hu li no kuv thiaj nyiam, yus hu lawv yeej muab dej siab me ntsis pub rau yus thiab, tab sis thaum yus hu tawm tuaj lawm ces lawv yuav hais yus thiab xwb. Qhov no yog kev xav los ntawm peb sawv daws. Tau kuv muab tham mus li ntawd mas Noob Ci ib zaj nkauj mas Noob Ci hu hais tias xav daj xav deev heev heev lawm, ces tej zaum nej yeej tau paub thiab tau hnov lawm yom. Nyob li zaj ntawm no kuv yeej txhab txhais tau hais tias tsis txhaum 100 pua xees, tsuas yog tsim kev lom zem thiab tsuas yog ua raws li yus txoj kev xav. Yus xav li cas ces ua li ntawd thiab xwb, yeej tsis ua li cas thiab tsis txhaum leej twg li. Ho nyob rau ib txoj nkauj ntawd Noob Ci kuj yog hu rau Noob Ci tus txiv los yog kwv Ntxhoo lub sij hawm dhau los, mas nws kuj hais txog qhov niab nais tub nto hais tias kwv Ntxhoo yog tus tib neeg me quav tsis xwm teb xwm chaw, tab sis lub siab lub ntsws los kuj phem thiab lim hiam, tsis xwm teb xwm chaw tib yam nkaus thiab no na yom. Nyob rau nqe no thiab zaj no mas pom tau tias o, tej zaum yuav txhaum rau kwv Ntxhoo lawm ntag lauj. Ces cov phooj cov ywg thiaj muab hais ua ntu zus thiab. Tab sis yog muab hais raws li sawv daws txoj kev xav thiab cov tub tham xov xwm, cov tub ntxhais muaj koob nrov npe nyob rau saum huab saum cua, ces yeej tsis muaj kev txhaum dab tsi li na yom. Vim rau qhov yus twb yog tub Das Las thiab ntxhais Das Las muaj koob thiab nrov npe. Yog lwm tus hais txog yus qee yam tsis zoo los yog lwm tus hais qhuab qhia yus qee yam uas yus ua txhaum xwb ces yus ho hloov pauv mus thiab xwb. Tsis tas li ntawd yus ho hais tias yus hloov tsis tau thiab yus ua tsis haum lawv siab no los koj yuav tawm tuaj saum huab saum cua ces rov qab tuaj txhab txhais los yog tias tham yam Noob Ci tham tias thov zam txim ntau, tej zaum kuv ua tsis tau nej siab thiab nej txoj kev xav, nej thiaj hais kuv los kuv tsis xav li cas rau nej sawv daws. Qhov no yog ib qho pom tau tias nws yog kawg nkaus li ntawm peb cov tub tham lus thiab peb cov nas xi li pij uas hu nkauj los yog hais tias ua movie, sawv daws yeej ua siab loj siab dav tib yam nkaus. Nrog qhov no mus kuv yuav los tham txog ntawm ib tug noob hais tias peb cov tub tham lus, tub tham xov xwm, tham txheej txheem, kev tham pem nyob rau saum huab saum cua no, peb muab lwm tus teeb meem li coj los tham ua li puas muaj kev txhaum. Nyob rau nqe no raws li kuv txoj kev xav xwb, yog hais tias txhaum los yeej txhaum, tsis txhaum los yeej tsis txhaum thiab. Tsuas yog hais tias koj tham muaj li muaj thiab muaj li qhov koj tham xwb. Peb Hmoob mas lub siab me me thiab lub siab dub dub, siab phem phem kawg li ntag. Tej zaum yus twb tau ua txhaum rau lwm tus, yus twb ua tsis saib lawv lawm ntag, tab sis yus tseem muab yus lub qe npog cia tsis pub leej twg hais ib los li ntag. Yog hais txog kiag yus lub koob lub npe xwb ces yus yeej ua plaub ua ntug ntxhov quas niab tuaj mus li ntag. Qhov no peb Hmoob yeej kheev ua muaj na yom. Mas yus yeej hais tias twb muab tham tas lawm na, ua cas tseem muab tham rau saum huab saum cua thiab, mas kuv tsis txaus siab li ntag. Kuv yeej yuav ua plaub mus foob kom nplua tau nws ib qho nyiaj. Peb Hmoob mas yeej khav ntawm ntug cub mas yeej ua li ntawd thiab. Tab sis yog hais tias thaum sib ua plaub mus lawm es ua txog tsib rau lub hlis rau ib lub xyoos ntawd lawm ces plaub ntug tsis tiav los peb Hmoob yeej tsum ua ntej li na. Ho luag nom luag tswv mas luag tej teeb meem me me no xwb luag yeej tsis ua, thiab luag mab luag suav. Qhov tsim nyog ua luag yeej yuav ua thiab, tab sis qhov tsis tsim nyog ua los luag yeej tsis ua thiab. Tsuas muab tham ua ib qho kev tau pem los yog tias kev lom zem sib pauv tswv yim, qhov qhia txoj kev ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no xwb. Tab sis peb Hmoob mas yeej me muab ua kom loj, loj mas ua kom tsis txawj tag li ntag. Yog zoo li no, peb Hmoob thiaj tsis vam meej, peb thiaj tsis muaj teb muaj chaw. Yog peb muaj teb chaws ces hais plaub tas hnub yeej hais tsis tag li, ua kom peb lub teb chaws Hmoob tawg mus, peb thiaj tsis nrog luag muaj teb chaws. Qhov no yog qhov peb Hmoob sawv daws yuav tau muab hloov thiab. Nyob li ntawm qhov hais tias txhaum thiab tsis txhaum, yog tham txog peb cov tub tham xov xwm nyob rau saum huab saum cua xwb ces lav loo 100 percent hais tias yeej tsis txhaum peb li na. Txawm hais tias peb tham qhov yog nej coj mus tham yog los haj yam zoo, ho peb tham tsis yog lawm es nej ho coj mus tham hais tias thaub kos thaub qhov no tham li no mas tsis yog los peb yeej tsis xav li cas. Muaj qee chim qee thaum peb xav hais tias ua li no tej zaum yog pob no los peb yeej ua kiag video hais tias muaj kev sib pauv tswv yim, tej zaum koj qhov yog tej zaum kuv qhov yog, ho thaum sib pauv tswv yim tag es ho tsis sib nkag siab los peb yeej muab tso cia xwb, tsis ua plaub ua ntug tsis ua xaiv ua lus rau leej twg. Qhov tseem ceeb ntawd tsis txhob mus tham txog peb cov Hmoob nkhaus nyob rau pem toj siab thiab peb cov Hmoob siab lim hiam nyob rau pob nram kwj ha xwb ces tsis muaj teeb meem dab tsi na ib tsoom tub hluas ntxhais hluas Hmoob sawv daws. Nrog qhov no mus kuv kuj tau pom ib tug tij laug nws sau hais tias Aib Hmoob Meskas, nws tus Facebook sau li ntawm no, kuv kuj muab nws rub coj los tso no thiab. Nws kuj tau muab tso tawm nyob rau saum huab saum cua hais tias Noob Mim Kwm yuav txiv lawm no na yom. Thaum kuv pom dheev xwb kuv kuj zoo siab kawg thiab na yom, hais tias Noob Mim Kwm muaj ib tug hlub lawm. Raws li kuv txoj kev xav tej zaum tsis tau yuav na yom, rau qhov kuv kuj tsis tau hnov cov phooj cov ywg lawv hais tias Noob Mim Kwm yuav txiv thiab. Tab sis kuv kuj muaj txoj kev xav thaum kuv pom nkawd cov video tag, kuv kuj xav lawm hais tias, o, ua tau ib qho kev lom zem li no, yuav cheem tau yus lub noob nyoog kom nyob ntev thiab yus tej roj tej ntsha los yuav khiav zoo, lub mas xab moom los yuav xav tau tej yam uas nws zoo zoo xwb, es ntshe lub hnub nyoog yuav nyob ntev ntev. Es txawm li cas los kuj coj caw peb cov ua niam ua txiv thiab ib tsoom noob noob sawv daws ho mus koom saib qhov clip video ntawd me ntsis me ntsis tso. Tom qab ntawd mas los ntsib rau Tub Npis, Tub Npis yuav los muab txhab txhais me ntsis me ntsis rau peb sawv daws ua ib qho kev kawm kev xav thiab. Raws li qhov peb sawv daws tau paub tau pom dhau los mus ntawd, kuj yog Noob Mim Kwm thiab Noob Mim Kwm ib tug hlub, nkawd kuj mus ua si, nkawd kuj tau muab yees ua tsim ua kev lom zem coj mus tso nyob rau tom TikTok, muab tso nyob rau saum huab saum cua, es kuj nrov ua nqaj ua nqug mus thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Es ib thaub los yog ib aib Hmoob Amelikas, nws thiaj tau muab rub coj los tso nyob rau tom nws tus Facebook. tso rau ib tsoom neeg los yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau paub tau pom hais tias hnub no Noob Mim muaj qhuas xab nkaub, muaj qhuas xub, los yog hais tias yus muaj kev kaj siab thiab yus muaj kev hlub nyob ntawm yus tus kheej ya lom zem xauv npo lawm xwb. Qhov no kuj yog ib qho pom tau hais tias nrog Noob Mim zoo siab kawg nkaus thiab raws li kuv txoj kev xav. Tej zaum peb cov phooj cov ywg coob leej ntau tus los pom kuv muab rub coj los tham nyob rau ntu no, sawv daws nyias yeej muaj nyias ib txoj kev xav. Yog nej ho muaj txoj kev xav li cas no los kuj ho sau ntaub sau ntawv rau hauv qab thiab. Nyob li ntawm Noob Mim tus hlub no kuv kuj ib txwm tsis paub thiab tsis pom. Kuv kuj tsis xav hais tias xyov yog vim li cas nkawd thiaj sib paub thiab thiaj sib pom. Tej zaum yuav sib nrhiav nyob rau saum huab saum cua, los yog hais tias tej zaum lawv yeej yog cov txheeb cov ze ib txhiab ib txhis nyob ua ke sib paub lub neej yav tag dhau los. Hnub no Noob Mim raug tso lawm, nws thiaj rov qab tuaj nrhiav Noob Mim, tuaj koom txoj kev sib hlub laug caij laug nyoog, los yog hais tias tuaj ua si xwb yom. Ho tej zaum neb twb sib yuav lawm los peb kuj tsis paub thiab. Kuj nrog neb zoo siab txhua tsav txhua yam. Tab sis raws li kuv txoj kev xav, kuv muab tham rau peb ib tsoom neeg ntiaj teb sawv daws ua ib txoj kev xav thiab ua ib qho kev kawm xwb. Xyov nws yog los tsis yog kuv kuj tsis paub thiab, tab sis raws li kuv xav xwb yom. Kuv xav lawm hais tias Noob Mim yog ib tug tib neeg tsis kawm ntaub kawm ntawv, tsis muaj kev txawj kev ntse dab tsi, xav tau li cas ces ua li ntawd. Zoo siab ces zoo dhau lawm, chim siab ces chim dhau lawm. Tsis muaj qhov hais tias yuav txo los yog tias phoj me ntsis, lus Hmoob hais tias kom ua siab ntev no yom. Es tej zaum Noob Mim muaj tus hlub no ces Noob Mim kuj zoo siab ces kuj cia li muab nthuav tawm nyob rau saum huab saum cua, kom yus tus hlub yav tag dhau los lawv pom lawv mob siab thiab khi siab rau yus, vim rau qhov lawv tsis hlub yus lawm. Ces yus kuj yog hais tias tso raws li yus txoj kev xav xwb. Qhov no kuj yog ib qho zoo thiab kuj tsis xav li cas. Tab sis raws li kuv txoj kev xav, kuv kuj xav tias nyob li ntawm Noob Mim tus hluas nraug ne yom, xyov yog koj xav li cas lawm ne yom. Tej zaum koj yuav xav li cas los kuv kuj tsis paub, tab sis raws li kuv xav yom, tej zaum qhov kuv paub koj tsis paub, qhov koj paub kuv kuj tsis paub thiab. Es muab tham ua ib qho kev lom zem, ua qho kev sib pauv tswv yim rau koj tus ua npawg xwb, koj txhob xav li cas. Kuv xav tias yog yus mus tham tej tus hluas nkauj uas nws zoo li no, los yog poj nrauj poj tso zoo li no, yav tag dhau los twb muaj muaj teeb meem lawm. Yuav sib hlub sib nyiam npaum twg los tsuas yog pub nws thiab yus paub nyob rau hauv lub siab lub ntsws xwb. Yog koj muab tso tawm nyob rau saum huab saum cua li no, yeej yog ib qho zoo kawg nkaus lawm thiab, tab sis yog luag qub poj qub sev, tsam luag tseem mob mob siab. Qhov no yog ib qho yuav tau muaj kev ceev faj thiab yuav tau muaj xab tib txog sab no. Raws li peb cov txiv neej txhua txhua tus xuam coob, sawv daws yeej xav li qhov kuv yuav muab tham no na. Lam nrauj lawm xwb lub siab yeej tseem nco. Ntshe yog txoj hmoo daim ntawv yeej tsuas los txij li ntawd xwb thiaj sib nrauj sib tso. Mas yog luag qub poj qub sev tej zaum luag yeej tseem mob mob lub siab kawg li. Yog yus ua li no los tej zaum lawv yeej tseem mob siab. Ho yog hais tias yus tus yus nrauj mus, lawv ho coj mus ua li no los tej zaum yus yeej tseem mob mob lub siab thiab yom. Ces kuv thiaj xav hais tias tej zaum tsis tsim nyog yuav mus ua li no. Rau qhov no mus kuv tham li no xwb koj yeej paub lawm. Peb yog ib co phooj ib co ywg muaj hnub nyoog lawm. Lawv twb hais tias hais me ces yeej paub ntau, hais ntau thiab ces haj yam paub ntau ntau lawm. Qhov no tsuas yog kuv ib qho kev xav, kuv xav muab pauv tswv yim rau koj me ntsis me ntsis xwb. Kuj vam thiab cia siab tias koj tus ua phooj ua ywg yuav tsis xav li cas rau kuv ob lo lus no thiab. Yuav sib hlub sib qaws ua txij ua nkawm los tej zaum koj tus ua phooj ywg yeej paub lub paus rau lub ntsis zoo, koj thiaj tuaj tham tuaj hlub. Tej zaum yuav tsis muaj xaiv muaj lus, tsis muaj plaub muaj ntug dab tsi lawm thiab. Ho nyob li ntawm kuv mas kuv kuj tsis paub thiab, ces kuv tsuas muab tham rau koj tus phooj ywg ua ib txoj kev faj seeb xwb. Kuv kuj vam thiab cia siab tias tej zaum koj yuav to taub thiab nkag siab zoo. Thaum kawg no Tub Npis kuj muaj ib lo lus zoo siab thiab ua tsaug ntau rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom tub tsoom ntxhais Hmoob sawv daws uas nej tau qee nej lub sij hawm lub caij lub nyoog uas muaj nuj nqis thiab tseem ceeb los koom rau kuv txoj kev tham. Kuv tsuas muab tham ua kev lom zem, kev tauv pem sib pauv tswv yim, ua ke sib xyaw pes daws nyob rau saum huab saum cua me ntsis me ntsis los xaus li no lawm thiab. Yog tham raug koj siab thiab tsis raug los thov ho zam lub txheej lub txim pub rau kuv. Ho yog hais tias ho raug koj siab thiab ho ua ib qho kev paub, kev txawj kev ntse rau koj los kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau. Es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim clip video, sawv daws nyob zoo.